ATR kanalında zaman yayınları artıyor. Bugünden başlayıp Kiev saatiyle her cuma günü saat 22'de Türkçe Zaman Özet programını seyredebileceksiniz. Biz Türk seyircisine daha yakın olmak istiyoruz. Yalan haber üreten ve kendi fikirlerini insanlara aşılamaya çalışan haberler yerine biz işgal edilen Kırım'da ve Doğu Ukrayna'da durumlar hakkında doğruları söylüyoruz. Şimdi Zaman programında en önemli ve ilginç haberler ile stüdyoda ben Ömer Baş çalışıyorum. İyi akşamlar. Tek ve bağımsız Ukrayna. Bu hafta Ukrayna tam olarak yeniden Birleşme Kanunu'nun 100. yılını kutladı. 22 Ocak 1919 Ukrayna Halk Cumhuriyeti ve Batı Ukrayna Halk Cumhuriyetlerinin tek gövdede birleştiği gün. Ukrayna halkının birleşme arzusunu, bağımsızlık hayalini gerçekleştirmeyi ve Ukrayna topraklarının bölünmezliğini simgeleyen bir bayram. Birleşmeyi kutlama çerçevesinde birçok şehirde geleneksel kutlamalar vardı. Birleşme Günü kutlamaları hakkında daha fazla bilgiye muhabirlerimizin hazırladığı videoda. Buyurun beraber bakalım. Dnipro'nun sağ ve sol tarafları birleşti. Bu, Ukrayna'nın doğusunu ve batısını temsil ediyor. Yüzlerce insan ellerinde milli bayraklarıyla Paton Köprüsü yanında toplandı. Ukrayna vatandaşları 30 metrelik Ukrayna bayrağını ellerinde tutuyor. Sonki yıllarda Ukrayna Birleşme gösterisine hep katılıyorum. Bugün 1919 senesinin üzerinden 100 yıl geçti. Bu 100 yıllık tarih bize şunu anlatıyor ki biz hep bir olmalıyız. Bir olduğumuzu gösteriyor. Ben Birleşme Günü'ne yapılan her etkinliği destekliyorum. Bence bu sadece bir tarih değil de galibi bir şeydir. Birleşme ayrı insanların birbirine ne kadar güvendiğinin timsalidir. Paton Köprüsü'nde kayıtsız kalmayan Ukraynalılar 12 yıldan beri her yıl toplanıyor. Söylediklerine göre bu gibi etkinlikler insanlara birliğin ve bağımsızlığın kıymetini hatırlatıyor. Nehrin sağ ve sol kıyıları iki imparatorluk arasında bölünmüştü. Bizi hep böldüler. O yüzden aklımıza böyle bir gaye geldi. Eğer bizi bölüyorlarsa biz birleşebiliriz de. Bizde köprü var ve biz ellerimizi tutarak birliğimizi gösteriyoruz. Kutlamalar Sofya Meydanı'nda geçti. 100 yıl önce aynen bu meydanda Ukrayna Halk Cumhuriyeti ve Doğu Ukrayna Halk Cumhuriyeti arasında birleşme anlaşması imzalanmıştı. Ukrayna Cumhurbaşkanı Petro Poroshenko işgal edilen Kırım ve Donbas sakinlerine seslendi. Söylediğine göre Ukrayna devleti her gün bu toprakları işgalden kurtarmak için çalışıyor. Maksadımıza erişmek için bağımsızlığımızı güçlendirmemiz gerek. Ukrayna anayasada yazıldığı gibi bölünmez ve bölünmez kalacaktır. Birleşmenin 100. yıllığında anlaşmanın aslı sergilendi. Çok heyecanlı bir an bu. Bugün 100. yıl ve bu anlaşmanın aslı yine gözümüzün önünde. Bu sadece bir evrak değil, umut veren bir timsal. Ukrayna'yı birleştirmek sadece bir devlet liderinin arzusu değildi. Ama bunu Ukrayna ve Doğu Ukrayna Halk Cumhuriyetlerinin liderleri 1919 senesinde yapabildi. Onlar Birleşme Anlaşması'nı imzalayıp Sofya Meydanı'nda ilan ettiler. Ukrayna'yı birleştirme arzusu hep devlet önderlerinin isteği olmuştu. 1918 senesi sonunda Doğu Ukraynalıların teşebbüsü ile görüşmeler başlatıldı. 1918 senesinin 1 aralığında ön anlaşma imzalandı. Birleşme Günü etkinlikleri bütün Ukrayna'da gerçekleştirildi. Lvov'da insanlar tarafından 1,5 kilometrelik etten zincir oluşturuldu. Çernigov'un merkezinde ise Ukraynalılar Filarmoni Orkestrası'nın eşliğinde Ukrayna Milli Marşı'nı okudu. Victoria Ablazova, Milena Amedi, Zaman, ATR. Ukrayna Birleşme Günü'nü işgal edilen Kırım'ın yanında da kutladılar. Böylelikle Ukraynalıların birliğini gösterdiler. İşgal edilen Kırım'ın idari sınırında 240 metrekarelik sarı mavi bayrak açıldı. Etkinliği organize edenlerin ifade ettiğine göre bu dünyadaki en büyük bayrak ve o Kırım'ın hep Ukrayna olduğunu ve Ukrayna olarak kalacağını kanıtlıyor. Dünyadaki en büyük Ukrayna bayrağı. Buradan sonrası tarla. Tarlanın arkasında ise Ukrayna'nın Kırım'ı. İşgal edilen Kırım'da yerli sakinler Ukrayna'nın birleşme gününü kutladı. Kırım sakinleri Facebook'a Akyar'dan fotoğraflar yükledi. Fotoğraflarda tek Ukrayna yazıyor. Aslında bu hareket büyük cesaret ister. İnsanlar yorumlarda Ukrayna'nın bugününü kutluyor. Yarımadanın çoğu sakinleri ise Kırım'ın Ukrayna olduğunu söylüyor. İşgalcilerin en aşağılayıcı ve aynı zamanda en zalim hareketlerinden biri Kırım Tatarı Edem Bekirov'u hapiste tutmasıdır. Rus işgalciler 12 Aralık'tan bugüne kadar ağır hasta olan Edem Bekirov'u hapiste tutuyor. Bekirov şeker hastası, 4 kere bypass olmuş ve ayağı kesilmiştir. Bekirov'un onun yapamayacağı yani patlayıcı taşımakla suçluyorlar. Avukatları mahkemeden hapis cezasını ev hapsine çevirmeyi istiyor. Avukatları Bekirov'un hastanedeki muayenesinin sonuçlarını talep ediyor. Fakat işgalci doktorlar muayene sonuçlarını vermeye hiç acele etmiyor. Onlar çeşitli bahaneler üretiyor ve tetkik neticelerini vermiyor. Hekimler Edem Bekirov'un hapiste bulunmasının onun ölüm fermanı olduğunu kabul etmiyor. Tıbbi tetkik sonuçları hala elimize geçmedi. Hapishaneden bize söylediklerine göre sadece 25 günden sonra alabilirmişiz. Tabii ki de biz şimdi adli başvuruda bulunup sonuçları ivedilikle talep edeceğiz. Sonuçlar 25 günden sonra elimize geçecek. Ben nedenini anlıyorum. Eğer ki bize şimdi bu sonuçları verseler ki babam gerçekten tıbbi yardıma muhtaç. Hekimler ise gerçeği söylemek istemiyor. O yüzden bu süreci uzatıyorlar. Sonra ise yine tetkik yapmak gerek olduğunu söyleyecekler. Bu öyle bir devlet ki yarın başka bir gün ne yapacağı belli değil. Bugün itibariyle Edem Bekirov 46 gündür demir parmaklıklar ardında. Tüm bu günlerde Herson'da yaşayan hayat arkadaşı karalara büründü. Eşi hapiste tutulurken Gülnara Hanım'ın nasıl dayandığı ve komşularının desteği videomuzda. Ben neredeyse hiç tek başıma yemek yemiyorum. Edem beni bekler ya da ben onu beklerim. Tüm aile bireyleri her zaman aynı sofraya oturur. Eğer ikimizsek birbirimizi hep bekleriz ve ben onsuz neredeyse hiç yemiyorum. Geldiğiniz iyi oldu. Şimdi beraber yemek yeriz. Mutfakta Gülnara Bekirova yoğun bir şekilde çalışıyor. Bizim gelişimiz için kocasının da çok sevdiği geleneksel Kırım Tatar yemeği kaşık haş pişiriyor. Şeker diyabeti olan kocası için her sabah ona özel meşrubat hazırlardı. Burada her şey var. Fasulye bırakıyoruz içine. Şekeri düşürüyor. Fasulyeyi geceden bırakıyoruz ve Edem sabaha onu içiyor. Burada her şey kan şekerini düşürmek için hazırlandı. Evde misafirimiz eksik olmaz. Tüm komşular bilir. Kilidimiz hiç kapanmaz. Şimdi evimize bu zorluk geldi. Komşularımız diyorlar ki Gülnara Hanım onu bu zor zamanda tek başına bırakma. Kırım Tatar soydaşlarımız her şeye rağmen sabah akşam cumartesi pazar destek vermeye geliyor. Bu nedenle mücadele diyebileceğim bu zor zamanlarda telefon açmalarıyla, çaya kahveye gelmeleriyle, beraber eski albümlere bakarak ve sözleriyle bana moral ve yardımı eksik bırakmıyorlar. Vatan Kırım'a sevda, Bekirovların evinin her yerinde görülüyor. Ev sahibi oturma odasını gösteriyor. Burada Bekirov'un en sevdiği hobisi olan bitkilere düşkünlüğü bariz anlaşılıyor. Bitki yetiştirmeyi seven biri olarak bunların hepsi onun. Onları sulardı ve her bir yaprağa tek tek bakardı. Ebeveynleri Aluştalıydı. Babası Demircili, annesi ise Uluözenli. Burada ne varsa hepsi Kırım'la ve Aluşta ile ilgili. Çünkü Kırım sevgisi ana sütünden geçti ona. Edem Bekirov, işgal altındaki Kırım'da Rus istihbaratçıları tarafından alıkonulduğundan bu yana her şey ellerinden kayıp gitmeye başladığından yakınıyor eşi Gülnara Hanım. Eski Fakat güçlü olan ev ise sahibini özlüyor gibi görünüyor. Через несколько дней Birkaç gün önce her yer karla kaplıydı. Eve girdiğimde tavan üç yerinden düşmüştü. Görülmemiş bir şey. Rüzgar, kar ve buz vardı. Ve aniden düşündüm ki tek ağlayan ben değilim. Ev de ağlıyordu. Я думаю, вот, ну надо же, плачу, ну, Eşi tedavi alanına dönüştürülen odayı gösteriyor. Bekirov'un diyabeti var ve kalbinden 4 kere bypass oldu ve bir ayağı ise kesildi. Edem Bekirov'un ilaçları düzenli olarak verilmezse hayatta kalamaz ve ilaçlar olmadığı için o şimdi Kırım hapishanesinde acı ve çile çekiyor. это все, вот эта комната, где мы перевязываемся, это все Bu bizim bandaj yaptığımız oda ve bunlar da onun tıbbi ihtiyaçları. Bunlar da şeker ilaçları ve ölçüm cihazı. Buradaki her şey onun. Sadece tekerlekli sandalyeyi çıkarttım. Bu ilaçları da ona yollamayı düşündüm ama işgalciler almadı. Çünkü her şey Kırım'da sertifikalanmış ve Kırım'da satın alınmış olmalı. сертифицировано и ку- куплено в Крыму. Eşi Gülnara Hanım, Edem Bekirov'un engelli olmasına rağmen çok iyi bir ev sahibi olduğundan övünüyor. Вы не поверите. İnanmayacaksınız. Beşinci günde Edem avukatı ile tanıştığında eşim nasıl olacak? Onun ciddi sivil ve resmi devlet işleri var. Üstüne üstlük ev işleri de tek ona kaldı. Nasıl olacak bilmiyorum demiş. Düşündüğü ilk şey benim onsuz nasıl idare edeceğimdi ve ben de onsuz nasıl idare edeceğimi bilmiyorum. Действительно, очень трудно без него. Yeniçesk Belediyesi'nde iki bayrak yan yana, Kırım Tatar ve Ukrayna ve Edem Bekirov'un yokluğunu sayan bir siyah takvim. Gülnara Hanım umudunu yitirmiyor ve kocasının çıkarılacağını, parlak günlerin devam edeceğini temenni ediyor. С 12 числа действительно наступили черные дни. 12 Aralık gerçekten karanlık ve çetin bir gündü ve hastanede yattığı günler. Ну, я так немножко ромбиками сделала для них. Ну ничего, есть еще Bu zamanlar несколько benim için месяцев. endişe Я думаю, doluydu. что они Bir iki aya bir şey kalmaz ve parlak, şen günlere kavuşuruz umarım. праздничными. Novoalekseyevka, Vladislav Stujuk, İslam Pinka, Zaman ATR. Geçen hafta cephe hareketli geçti. Ukrayna'nın doğusundaki işgalci ordu Ukrayna pozisyonlarına ateş açtı. Düşman birlikleri 40 kere ateş açtı ve Minsk anlaşmalarının yasak ettiği silahı kullandı. Peski, Marianka, Shirokino, Vodyanoy istikametinde çok fazla çatışma oldu. Ukrayna askerleri bir düşman insansız hava aracını düşürdü. Hafta başı Marianka civarında düşman fevkalade vaziyetler devlet hizmet bölüğüne ateş açtı. Bir Ukrayna askeri yaralandı. Bununla beraber çarşamba günü bir Ukrayna istihbaratçısı görevinden dönemedi. Rus işgalcilerinin söylediğine göre esir alındı. Geçen hafta devamında 3 Ukrayna askeri yaralandı. Bugün Lugansk'ta işgalciler Ukrayna askeri aracına ateş açtı. Bir Ukraynalı asker öldü ve 4'ü yaralandı. Geçtiğimiz haftadaki Ukraynalı asker zayiatı miktarı 1 ölü 7 yaralı. Ukrayna istihbaratının söylediğine göre düşman tarafından 5 Rus işgalcisi yok edildi ve 5'i ise yaralandı. Hasan Çapuh, Bekir Değirmenci, Kazım Ahmetov ve Ruslan Turbaç, Vecihi Kaşka davasında yargılanan 4 Kırım Tatar'ın tutukluluğunu ev hapsine değiştirdiler. Kırım Tatar Milli Hareketi üyelerinin avukatları da Akmescit şehrinin işgalci Kiev Bölge Mahkemesi'nden bunu talep etmişti. Söylediklerine göre 18 aydır hapiste tutulmaları sağlıkları için büyük tehlike yaratmıştı. Yargılanan 4 kişi yaşlı insanlar olduğu için birçok kronik hastalıkları da mevcut. Mahkemede seslendirilen bu kararı davalıların akrabaları alkışlarla karşıladı. Mahkemenin gidişatı hakkında Victoria Boyka bildiriyor. Hasan Çapuh mahkemeye ilk geliyor. Yaklaşık olarak duruşma başlamadan 1,5 saat kadar önce. Duruşmanın saat 14'te başlaması gerekiyordu. Fakat mahkumların geç getirilmesi nedeniyle 50 dakika ertelendi. Duruşmanın başlamasıyla beraber savcı iddianameyi okuyor. Davayı oyalamak ve ertelemek için ipuçları arayışına acele edilmiyor. Geçtiğimiz duruşmalarda da olduğu gibi. Hayal edebiliyor musunuz? Açılışı uzattıkça uzatıp birden başlattılar. İddianame hızlıca okunup ani bir şekilde tanıkları sorgulamaya başladılar. Abdullayev Ali Kaşka'ya tanıklık yaptı. Süreç devam ediyor. Muhtemelen süre bitiyor. Duruşma için erteleme süresi yarım yıldan azdı. Mahkemenin siyasi mahkumların tutukluluk şartlarını ev hapsine değiştirmesi çoktan beklenen bir karardı. Büyük mutluluk. Savcı onları tutuklu olarak yargılamaya gerek olmadığını duyurunca salonda alkış sesleri duyulmaya başladı. Ardından da 3 Kırım Tatarının tutukluluklarının ev hapsine değiştirildiği duyuruldu. Herkes çok mutlu oldu. Hepsinin ev hapsinde olması kararı yerinde. Bir sonraki kararın beraat olmasının da yerinde olacağı kanaatindeyiz. Ev hapsi kararının verilmesi birinci ve en önemli galibiyet. Bir sonraki adım ise beraat kararının mücadelesi. Şimdi avukatlar suçlamaların asılsız olduğunu kanıtlayıp beraati talep edecekler. Bu da bir aydan fazla sürebilecek süreç. Fakat en azından ev hapsinde olsalar da aileleriyle beraber olup sağlıklarına bakabilecekler. Bir noktada onlar tutukluların sağlık durumlarının kritik olduğunu ve bundan dönüm noktası olmadığını anlamışlardı. O yüzden onlar kendilerini sakinleştirmek için mahkumları ev hapsine çevirdi. Çünkü hapishanede artık onların bulunması sağlıkları için çok tehlikeliydi. Asan Çapuh bir kere hastaneye düşmüştü. Bekir Değirmenci ise bir kere yoğun bakıma. Ruslan Trubaç ise kendini ve sağlığını çok kötü hissediyordu. Artık bu 4 Kırım Tatarı ev hapsinde kalacak. Mahkeme daha bitmedi ve adaletin yerini bulması için daha çok mücadele etmek lazım. Bugünlük galibiyetimiz bu insanların evde aileleri ile bulunmasıdır. Fakat daha bir kere söylemek istiyorum ki mücadelemiz daha bitmedi. O yüzden adaletin yerini bulması için elimizden geleni yapacağız. Suçlama henüz düşmedi. Çünkü Kırım'da yaşayan Türkiye vatandaşı Yusuf Aytan, Kazım Ametov, Bekir Değirmenci, Ruslan Trubaç ve Hasan Çapuh'u tehditle para istemekten suçluyor. Gerçek ise kendisi parayı Vecihe Kaşka'dan borç almıştı ve geri vermeyi reddetti. Borcundan kaçmak için ise Rus istihbaratına şikayette bulundu ve Kırım Tatarlarına iftira attı. Ruslar bunu kullanıp işgale karşı çıkan Kırım Tatar aktivistlerini tutukladı. Victoria Boyka, Zaman, ATR. Uydurulan davalar boyunca 144 kişi tutuklandı ve son yıl içinde 75 kanunsuz mesken araması gerçekleşti. Rus işgalcilerin Kırım'ın yerli halkına yaptığı baskıların neticeleri gözler önünde. Meclisin bildirdiğine göre 2018 senesi Kırım'ın işgalci mahkemeleri Kırım Tatarlarına 2 milyon ruble civarında para cezasına çarptırdı. Yani 160 bin lira. Tutuklama, arama, korkutma. Ukrayna'dan Kırım'ı çalan Kremlin'in yarımadayı yerli halkından temizlemek için bu metotları kullanmaktan kaçınmıyor ve utanmıyor. Bu ve başka Kırım haberlerini bizim şimdiki videomuzda seyredebilirsiniz. 5 yıllık işgal devamında Rusya Kırım'ı askeri üsse çevirip serbestlik sözünden mağrur bıraktı. Meclisin bildirdiğine göre yarımadada şimdi 100 bin Rus askeri var. Aynen bu miktarda Kırım'a Rusya'dan insanları göç ettirdiler. Kırım Tatarlarını vatanından kaçırtmak için Kremlin'in insan kaçırmayı, cinayetleri, kanunsuz tutuklama ve aramaları devreye sokuyor. İşgalci devlet yerli halkı yok ediyor. Bugüne kadar sonki haberlere göre Rusya kıtadan Kırım'a 100 bin insan göç ettirdi. Ruslar, Rusya, Kırım Tatarlarını vatanından mecburen sürgün ettiriyor. Yani Kırım Tatarlarına evlerini terk etmeleri için her türlü zorluğu ve baskıyı yaratıyor. Kırım'ın işgali yüzünden Rusya'nın her bir vatandaşı her sene 2000 dolar miktarında para devlete ödüyor. Rus bütçesi her sene Kırım'ı desteklemek için çok para harcıyor. Bununla beraber turistik Kırım'ı askeri üsse çeviriyor. Rus muhalif İlya Ponomaryov'un söylediğine göre Rusya vatandaşları Kırım yüzünden ne kadar para kaybettiklerini anlamıyor. Çünkü Rus işgalci devleti bu rakamları gizleyip parayı nereye harcadığına dair bahaneler uyduruyor. Kırım işgal edildikten sonra Rusya'da maaşlar çok düştü. Bir de rublenin fiyatı da çok düştü. İlk başlarda Rus hakimiyeti bunu Kırım işgaliyle değil de petrolün fiyatının düştüğüne bağlıyordu. Ama şimdi görülüyor ki petrolün fiyatı yükseldi. Rublenin fiyatı ise düşmeye devam ediyor. Но вот как-то так оказалось, что цены на нефть выросли, а курс назад не вырос. Rusya, esir olan Ukraynalı denizcilerin avukatlarını haklarını savunmaktan vazgeçtirmeye çalışıyor. Meclis Başkan Yardımcısı Nariman Celal'in ifade ettiğine göre işgalciler korku, tutuklama, avukatlık faaliyetinden mağrur bırakma gibi baskıcı yollara başvurabilir. Rus hakimiyeti Avukatların 24 Ukrayna denizcisini savunmak istediğini kendisine yapılmış hakaret olarak görüyor. Avukatlar arasında 13 Kırım Tatarı, 18 Moskovalı avukat mevcut. Aralarında Emil Kurbedinov, Ayder Azamatov ve İlya Novikov var. Kırım işgalci hakimiyeti dosdoğru baskı yapmak istemiyor. O yüzden başka metotlar kullanıyor. Örneğin ofis aramaları. Bununla beraber ailevi sorunları olan avukatları da sıkıştırıyor. Söylemek istediğim şu ki biz de tabii ki susmuyoruz ve yaptıkları her şeyi takip ediyoruz. Natalya Barskaya, Zaman, ATR. 2011 senesi çıkmaya başlayan tek Kırım Tatar çocuk dergisi Armançık kapanabilir. Genel editör Ediye Müslümova'nın bildirdiğine göre abonelerin miktarı son 2 yıl içinde 3 kere düştü. Buysa editörlüğü finanse edemez. Para sadece birkaç aya yeter. Dergi masal, şiir, hikaye, ilmi makale, resim, bulmacaları Kırım Tatar dilinde basıyordu. Bununla beraber Kırım Tatar dilini öğrenmeye yardım eden sayfalar da basıyor. Eğer dergi kapanırsa çocuklar bundan yoksun kalabilir. 8 yaşındaki Ablyamit İbrahimov derginin daimi okuyucusu. O derginin ilk baskısı çıktığında doğdu. Ablyamit Armançık ile beraber büyüyor. Saygılı dostlar. Saygılı arkadaşlar, ben her ay Armançık dergisinin çıkışını bekliyorum. Çünkü orada benim ve arkadaşlarım için birçok ilginç hikaye, masal ve şiirler var. Dergi yardımıyla beraber ben birçok şey öğrendim. Herkese abone olmayı tavsiye ederim. Şiir, masal, hikaye, bulmaca. Kırım'da Kırım Tatar dilinde çıkan yegane çocuk dergisi. Onun sayfalarında Kırım Tatar yazarları ve meşhur ataları hakkında hikayeler var. Çeşitli makaleler, milli yemekler, adetleri anlatılıyor. Her sayfada renkli renkli resimler var. Derginin aboneleri 3 kat düştüğü anlaşıldığında herkes çok şaşırdı. Только 2644. Abonelerin miktarı bizi gerçekten çok şaşırttı. 2644 abone. Yani sadece 2644 insan çocukların ana dilinde konuşması için hareket ediyor. Bence bu bizim ana dilimizin ne kadar kötü bir vaziyette olduğunun göstergesidir. Алда у нас говорят. Наш родной язык. Yegane Çocuk Dergisi'nin yardımına koşan insanlardan biri Karasuvbazar'da yaşayan Umer İbrahimov oldu. O editörlüğe gelip ekibi destekledi. Я пришел э, предложить свою помощь. Ben Armançık dergisine yardımımı sunmak için geldim. İstiyorum ki çocukları olan ya da çocuk bekleyen vatandaşlarımız herkes dergiye abone olsun. Çünkü bu bizim geleceğimizdir. Ana dilimizi kurtarmak bizim vazifemiz. Armançık dergisini mecliste de destekliyorlar. İşgal altındaki Kırım'da Kırım Tatar okulları ve sınıfları kapatıldığı zaman Armançık dergisinin korunması ve saklanması dil ve kültür için çok önemli. Saygılı dostlar, Ben bütün aileleri dergiye abone olmaya çağırıyorum. Bu dergi ana dile sevgi aşılıyor. Bizim çocuklarımız gelecekte istiklaline hazır olmalı. O yüzden derginin saklanılması bizim için çok önemli. önemli bir mesele olarak görüyorum. Yıllık aboneliğin fiyatı 1007 ruble yani 80 lira. Editörlük Kırım Tatarlarının bu sıkıntıya pervasız kalmayacaklarını umut ediyorlar. Nariman Aliyev, Zaman, ATR. Yarın Kiev'deki Kırım Tatar Milli Meclis binasında gerçekleşecek olan Bütün Dünya Kırım Tatar Kongresi'nin toplantısını ve özel röportajları ATR'den takip edebilirsiniz. Bu hafta içerisindeki en önemli haberler bundan ibaretti. Bu ve daha birçok haberleri atr.ua sitemizden bakabilirsiniz. Sitemizden kanalımıza da abone olabilirsiniz. ATR, işgal edilen Kırım'da ve Ukrayna'da olup biten haberleri dosdoğru anlatıyor. Türk dilindeki gelecek yayınımızı haftaya aynı gün Kiev saatiyle 22'de seyredebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.